li znaš da te volim? Dugo nisam znala to. Sada želim da ti priznam i molim te da mi vjeruješ to, da te volim ko što ljudi mogu voljet jedan svijet, da te želim kao oni što htjeli bi da Čekaj! njihov cijeli svijet. Ajmo, dečak! I nećemo da žive ovdje nas i svaki naš novi dan bit će znak da volim te ja. Samo mu stani na prste. Dobro večer. Kako se zoveš? Ja sam Valentina Trstenjak iz Splita, imam 20 godina. Valentina. Drago mi je da sam se okrenuo. Imaš super glas, odabrala si sjajnu pjesmu. Drago mi je da ćeš biti u mom timu. Meni još draže. A vi? Ja ću poludjet od tuge. Ne znam što mi je Ko bilo. te kriv sada? Ma znam, draga. Evo, grize mi se, Možeš uistinu. prvo komentirati zašto nisi, šta ti je smetalo u pjevanju? Ja bih htjela imati 24 kandidata u svom timu, a trebam imati 12. To je jedini problem. Inače, glas je prekrasan, onako miluje. No, međutim, nisam bila sigurna. Dvojila sam cijelo vrijeme, a vidiš da ne treba, odmah trebala sam na prvu pritisnuti i to je to. Dečak, kao, svaka čast. Ja sam bio siguran da će čast, dečak se okrenuti, Dečak je- pa mi je onda bilo glupo da sad sa s njim nešto koljemo tu, znaš. I onako ne bi imao šanse. Da. On je mlađi, ti si mlada, znaš. Sjajno. Valentina, publika je sve rekla. Publika je sve rekla, uz ovakvu podršku publike ti si već zvijezda. Jako sam sretan da se dečak okrenuo. Moja ruka leti na svakog kandidata jer ste svi sjajni i riječ je o tako malim nekim nijansama. Poznata stvar je da u Splitu svi pivaju da se smrzneš, ali čuje se da radiš jer pjevaš jako zrelo za 20 godina i dečak, potrudi se. Hoću. Vidimo se uskoro.